Anvezout a rit tout istor Madame la Marquise, tout va très bien à part votre jument grise, enfin an dra-se zo anavezet gant an holl dud. Hañ. Setu, bet skrivet gant lakaat e brezhoneg gant Goulc'han Kervella mar plij, n'eo ket forzh piv. Hañ. Bon. E-se, e-se a reomp enoriñ Goulc'han Kervella ha gwellañ ma c'hellfomp. Bon, setu me eo Yann. Emañ an aotrou Yann Vruchedog o tiskenn diwar ul lestr bras er vatimant e Brest. Ar mevel Per a zo o c'hortoz anezhañ war ar c'hae. Me eo Yann neuze, hag emañ eo Per ar mevel. Me eo an aotrou Yann Vruchedog. Goneet em boa ar maout e c'hoari sac'h, c'hoari loto ma karit. Kant milion kozh. Prenet ganin ur maner bras, ur wetur ker ha kezeg-kourz, daou varc'h. Kemeret ur mevel d'ober al labour er gêr. Ha me oc'h ober ur veaj bras betek an Amerik gant ar lestr nevez Queen Mary daou. Hiziv emaon o tont er gêr en-dro. Ar mevel zo o c'hortoz ac'hanon, ur liv fall zo warnañ. Eh Per, penaos emañ kont an traoù er gêr ? O fall-kenañ, aotrou Yann. Ho ki bihan Fidelig a zo marv. N'eo ket gwir ken. Marv va c'hi bihan Fidelig ? Ha penaos eo marvet 'ta ? Debret re a gig gein, kig fall gantañ. Ha perak oc'h aet da reiñ kement-all a gig fall dezhañ ivez ? Petra 'fell deoc'h, aotrou Yann ? Den ebet en ti ne fell dezhañ debriñ kig ho daou varc'h. Kig va daou varc'h ? Met marv eo an daou varc'h neuze ivez. Ha gant petra int marvet 'ta ? Gant ar skuizhder, aotrou, skuizh-marv int bet lakaet. Ha perak mont da skuizhañ kement-se an daou varc'h ivez ? Daou varc'h emañ prenañ digant ar roue Bro-Saoz. Re mat eo bet deomp skuizhañ anezho, aotrou, kement all a zour a oa o charreat. Kement all a zour da charreat ? Ha d'ober petra ? Feiz da lazhañ an tan. Da lazhañ an tan ? Peseurt tan 'ta ? An tan e oa kroget an ti. En ho ti. En ho ti, aotrou. An tan kroget em zi ? Met piv eo ar ginaoueg a zo aet da c'hwezhañ an tan em zi ? Ginaoueg ebet, aotrou Yann, nemet div c'houlaouenn goar. Div c'houlaouenn goar ? Ya, aotrou, an div voujizenn a oa war elum dirak arched ho mamm, Doue d'ho pardono. Petra oc'h lavaret ? Marv eo va mamm. Siwazh, aotrou, kement a boan-galon n'he devoa ket ne oa bet o welet ho tad o koll e spered. Kollet e spered gant va zad. Met penaos emañ ar yec'hed gantañ bremañ ? N'eus ket kavet e spered en-dro ha marvet eo. En ur glevet e oa aet tout ho madoù da goll. Aet tout va madoù da goll ? Ya, aet da goll penn-da-benn. Met neuze on rivinet, lakaet en noazh ? Fell, aotrou, feiz, aotrou, ne grenan ket lâret deoc'h, met peogwir ho peus kavet hoc'h-unan emaon o vont da gontañ deoc'h. Ha setu me, aotrou Yann, kouezhet eus lost ar c'harr.